Institutu Nasionál Dezenvolvimentu Maun de Obra partilla informasaun ba akreditasaun programátiku liga ho preparasaun rekursu umanu iha merkadoria. Liuhusi atividade workshop ne'ebé realiza iha salaun Indimo, Fatuhada, Dili, sesta-feira, loron 25 fulan Abríl tinan 2025. Jerente ba lisensiamentu operasionál no akreditasaun programátika Indimo, Evangelina Correia Guterres hateten, liuhusi workshop ida-ne'e bele fahe informasaun sira kona-ba akreditasaun programátika iha instituisaun Estadu no organizasaun sira ne'ebé mak iha ona akreditasaun institusionál. Workshop ida ohin, ami konvida instituisaun ka organizasaun sira ne'ebé maka iha ona estatutu akreditasaun institusionál. Ami enkoraja sira no fó informasoens kona-ba akreditasaun programátiku nian, atu nune'e sira mós bele avansa ba iha akreditasaun programátika nian. Atu nune'e ema ida-idak ne'ebé maka sira prodús iha sira-nia sentru rasik bele kualifikadu iha área espesífika, labele jerál de'it. Entaun, ema atu kualifikadu iha área ida, quer dizer, nia tenke avansa ba iha akreditasaun programátika, tenke preenxe kritéria sira ne'ebé maka atu preenxe ba iha akreditasaun programátika. Akreditasaun programátika ne'e iha kritéria ualu, ho ninia subkritéria, ne'ebé mak sira presiza atu preenxe para ema ne'e aban-bainrua sira prodús karik, bele kualifikadu iha área refere, labele iha em geral de'it, maibé tenke kualifikadu duni iha área refere, quer dizer, tenke asegura kada kritériu ne'ebé maka padraun husu. Entaun, ita-nia padraun ne'e aliña ho ASEAN ninian, tanba ida-ne'e mak ita implementa iha Timor-Leste, atu Timor prodús ema karik, ninia kualifikasaun ka, ninia kualifikasaun ema ne'ebé prodús iha sentru akreditasaun programátiku sira, ninia be kualifikasaun ne'e tenke a nivel ho ASEAN. Ida tu kere. Kritéria ualu ne'e maka ida, ko'alia kona-ba kumpre ba iha padraun kompeténsias. Padraun kompeténsias ne'ebé indústria rasik rekomenda atu bele hanorin, ka atu bele implementa iha sentru formasaun rasik. Iha sentru formasaun ne'ebé maka akredita ona, iha hanesan akreditasaun programátika, nia tenke kumpre ba iha padraun kompeténsias. Padraun kompeténsias ne'e halo ka prepara liuhusi aprovasaun indústria nian 60%. Tanba ida-ne'e mak ita hakarak sentru atu uza para hodi implementa ka hanorin iha prosesu aprendizajen sira iha sentru, atu nune'e ema sira-ne'e bele kualifikadu karik tuir a nivel be rejionál, a nivel ASEAN ninian. Rua, ko'alia kona-ba kualifikasaun formadór. Kritéria rua ne'e ita ko'alia kona-ba kualifikasaun formadór ninian, tanba ita-nia, ita tuir sistema TVET ne'e, hakarak ka lakohi, formadór ida-idak ne'ebé hanorin iha sentru sira presiza iha ninia be kualifikasaun. Quer dizer, nivel 1 karik, pelumenus ema nivel altu mak tenke hanorin fila fali ne'e. Entaun, formadór nian ita ezije liu ba buat tolu. Nia tenke iha kualifikasaun téknika, ne'ebé maka nivel aas uitoan ho trajetu ne'ebé iha sentru. Ita haree kona-ba iha ninia kualifikasaun pedagojia, katak ita bolu iha ita-nia sistema TVET nian ne'e, ita dehan katak training and assessment, tenke tuir ema adultu ninian. Ida mós ita ko'alia kona-ba formadór ne'e tenke iha kualifikasaun mai husi indústria, tenke iha esperiénsia industriál. Entaun ida-ne'e maka ita hakarak formadór ida ne'ebé maka kualifikadu, ita tenke ezije buat tolu ohin ha'u dehan ne'e. Iha kritériu tolu ko'alia kona-ba jestaun finanseiru. Jestaun finanseiru ne'e ita la'ós atu bá kontrola instituisaun sira-nia osan, maibé ita hakarak haree ba iha de formasaun. Entaun, formasaun de teoria, formasaun de prátika, depois be iha estájiu. Entaun, ne'e iha orsamentu para ba ninia sustentabilidade durante períodu de akreditasaun ne'e vigora ka lae. Entaun, ida-ne'e mak ita hakarak atu ko'alia iha ne'ebá. Iha haat ne'ebé ita ko'alia kona-ba ekipamentu, fasilidade no rekursu sira ne'ebé maka atu hala'o formasaun. Entaun, ida-ne'e maka ita ko'alia kona-ba iha kritériu haat, katak se fornese formasaun de ekipamentu, ho mós rekursus ka tools sira ne'ebé maka atu fornese ba iha formasaun, pelumenus tenke tuir standar. Entaun, ida-ne'e mak ita hakarak atu realsa ba iha sentru formasaun sira para atu bele prepara didi'ak sira-nia fasilidade, ekipamentu no rekursu sira. Iha ida fali kritériu lima ne'ebé mak ita ko'alia kona-ba iha infraestrutura ne'ebé mak asesivel, ka infraestrutura ne'ebé mak pelumenus liuliu ba ema ho defisiénsia sira. Tanba ema hotu iha direitu para atu asesu ba formasaun profisionál. Mós kria ambiente ne'ebé maka asesivel ba ema hotu. Ida-ne'e mak ita hakarak. Iha kritéria neen ne'ebé ko'alia kona-ba iha implementasaun formasaun. Entaun, implementasaun formasaun ne'e oinsá? Implementasaun formasaun ne'e hahú husi ninia planu, ninia sílabu sira ka ninia planu sesaun. Enkuantu akreditasaun programátika ne'e iha kritériu ualu ne'ebé instituisaun Estadu no organizasaun sira presiza prenxe no banati tuir. Reportajen Gilberto dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.